Jotono sari kaham ani subscriber no tinini ani katal blog o ang tini khai dumusara bazar thana naitongo ani loge songbai nok naitongde video no file sujara loge rogoi aste ke sing tabok nongni nakhol jalakha sing tabok lama go nakholnai sal saluk ni sing tabok bazar thanai tongo naidi sing tabok lama go phai chapakya ekdom watirok phaikya kai jot lama kostong nai lama bosaya lama rok ar ke salame rok cha khomong ekdom lama hamjo jaya imotoi se borok lai solai thangma ngo hingkai emel montirok toimbo lasi lasiana kepung salame rok khai tango hinjai lama rok bur phaike chimi buro baidi do ahini hinbayo bur sana ko khai chimi latche bayo bori chide chaje phang manthanga lai masago jara sopaike kokno sing tabok thanai tongo nok loge roi tongdi bidino phaya sujara sing tabok ai lama gorja sopaika imokai nanai sing bogbo bazar thana phaijak nong nogoi mangkhana ta laile nesido nanai sing bo nanai sing borongni bok khailekya bogbo bazar thana hinai sing tak baksano thanai sinai bok bai nok loge roi tongdi sini sing je mansak bazaro thangang kai tinini blog of no nadi sal thaya ko sala le ko ronai nanai tamanadi tangkai nanai birat ke sabor khakya bog borom nanya no ini channel no hingkai aro kokuksa je ano je sapor khai tongnai rok kata loin tong khangkai sapor khaija bari ke subscribe rodi like comment share khaina tapalok baidi hingkai nokbo sapor nai tong hangka ano comment khaidi ang nungno comment nokhangka angbo nungno sapor nai tong hangkai sapor khaya no mokai ironi sikla rong nai tala sidi lasi na kare lasi jakpung bokai blog o kanani ai himpele nede sing tabokai thalai tongo bridge balna ongkha bisi logya ani loge sungni nokbai bazar bisi chalya samano gari bhara 10 taka aste ke thanai tongo singta sal thanda ongla keno takya ase ke salalogo phanya nangmani chinda ge no nadi lama kore pura bohong wahong bolero jak ai ke sal thangai jot thanda ngo imo hingkai sini dumu sorani toi gorja nadi singtoni khai lama kya hiniba bisi loge lama samano hinai gari kai no phale kya ai block khaite okte ke lama hamlai thalai chino hinai nokoni se tongkha bazar sing tabok direct phai sopaika auto station nong nogoi mangkhana nanai lesi lengkhana bole no lengjak nanai koklam samandiya naidi sing tabok direct auto station phai sopaika aste ke sing tabok nong no phuno kono tinini ani blog o je mansak nog loge rai tongdi video no phai sujara gari se lama bondo dongkha lama jaglai ai tongra thanga tong gari nor jaga tong
Lama sikon sahintai ba lama saklaya hangkai gari thanga tong lama sikoni bai akhong thile tak sing tak thanai tong gari thangka ta lama sido nanai sing borong naikai जोंना मुंसाला जाबाय borok birat bangsoka naidi nog nog nokna emon meleyo borok naidi sing tabok direct bazar bisingo pai sabika video to ase kalak phunu mangalak do kainka ani to pura mobile lo hanje jaya ram kom ja kai je mansa phunu nukle nidin jangkham nu dogan mistake habai tongo sinta bo ne khande borok bangmani ase dia logeroi nai tongni nok comment khanya siut kapala wadi o boka ani su tari nai phale nai tongo nai rode paila nang sida ningkai asang nang sinai tinini blog aro next video malai jalai no jotono hambai ani video je nai tongro no jotono hambai next video malai sini